27 hafa verið handtekin í tengslu við hnífaárás á skemmtistaðnum Bankastræti klöpp á fimmtudaginn og tveggja enn leitað. Fimm gáfu sig fram við lögreglu í dag. Dómsmálaráðherra segir að hnífaárásin sé í takt við þróun sem orðið hafi í glæpum hér á landi og boðar stríð gegn skipulagðri glæpastarfsemi. Að minnsta kosti 162 eru sögð látin eftir jarðskjálfta á einni Jöfu í Indónesíu. Rúmlega 2000 heimili eyðilögðust og nokkur þúsund manns eru á vergangi. Í gærkvöld vantaði aðeins hálfan metra upp á að lagarfljót flæddi yfir brautar enda á Egilsstaðaflugvelli. Vatnsborðið er nú tekið að lækka á ný. Átakið Römpum upp Ísland stækkaði helming í dag og byggðir verða 1500 rampar. Kona sem notar hjólastól fagnar því. Hún þarf enn að kanna aðgengismál áður en hún sinnir erindum í miðborginni. Gott kvöld. 27 hafa verið handtekin og tveggja leitað vegna aðildar að hnífaárás á skemmtistaðnum Bankastræti klöpp fyrir helgi. Fólkið á aldrinum 19 til rúmlega 30. Fimm gáfu sig fram í dag eftir kvartningu lögreglu en fólkið hefur fundist víða land. Grunur leikur á að þeir tveir sem leitað að hafi farið úr landi en það hefur ekki fengið staðfest. 12 eru í gæsluvarhaldi ýmist í eina eða tvær vikur. Og yfirheyrslur standa fram á kvöld. Í kjölfarið verður ákveðið hvort krafist verður gæsluvarðhalds yfir fleirum. Velkomin til okkar Margeir. 27 handteknir í þessum aðgerðum. Þetta stærsta mál af þessu tagi sem hefur komið inn á ykkar borð? Já, þetta svona stærsta þar sem við höfum handtekið svo marga eins og raun ber vitni í þessu máli og gert kröfur svo margar gæslur. Þá er það ekki gerst áður í svona einu máli. Er þetta fólk sem þið þekktu til? Er þetta góðkunningjar ykkar? Já, við þekktum, já, nokkuð marga þarna sem að hérna tóku þátt í þessar árás og það hjálpa okkur kannski til að ná vel utanum þennan hóp. En já, það verður að segjast, við þekktum hana nokkra aðila. Á eftir að handtaka fleiri heldur? Já, við erum núna að leita að fjórum til viðbótar. Og við svo sem hættum ekkert fyrir við erum búin að finna þá. En hvaða fólk er þetta sem stendur í þessu gengja stríði ef við getum kallað það? Sko, þetta er nú í þessu tilviki mjög blandaður hópur en þarna virðist vera einhver hópur sem tekur sér saman til þess að ráðast gegn einhverju svona gengi eða maður má kalla það sem svo. Og hérna, og það er það sem að við erum að sjá í þessu máli. Þeir sem að taka þátt í árásinni, þetta virðist vera mjög blandaður hópur. Fólk á svona jaðrinum, ef má segja, og svo fólk sem er bara í vinnu og er svona, já, meðal annars að stunda dyravörslu. Óttist þið einhverja stigmögnun í kjölfarið af þessu? Sko, þetta er nú bara það sem við höfum verið að benda á og höfum óttast í gegnum tíðina að þetta geti gerst. Og það sem að gerðist núna helgina, það hefur verið stigmögnun í hérna svona að vera að fylgja eftir hótunum í kjölfarið þessar árásar. Og það er það sem að við svona kannski óttumst hvað mest eins og staðinni núna. Þú vísar til atburði sem urðu helgina, hvað atburði voru það? Já, það er árásir eða hótanir og árásir á aðstandendur. Þeirra sem eru með réttarstöðu sakbúninga í þessu máli. Er almenningur í hættu? Nei, ég tel það nú ekki vera. En það er náttúrulega eins og var núna helgina að þá var bensínsprengju kastað að hérna fjölbýlshúsi. En kemur þetta flatt upp á okkur eða höfðu grunsemdir að til þess að þetta myndi gerast? Já, við svo sem eins og ég kom inn áðan, það er eitt af því sem við höfum verið að benda á. Að þetta gæti gerst og við höfum séð stigmögnun í ofbeldi á núna síðisliðin tveimur árum og beitingu vopna og eins og hnífstungu árásir sem að eru farið mjög fjölgandi og það virðist vera þannig að menn eru bara tilbúin til að beita þessu og nota þau vopn sem eru með. Einmitt. Takk fyrir þetta, Margeir. Og dómsmálaráðherra segir að hnífaárásin í Bankastræti hafi ekki komið sér á óvart því lengi hafi stefnt í átök af þessu tagi. Hann boðar stríð gegn skipulagðri glæpastarfsemi og segir að það kosti að minnsta kosti milljarð. Jón Gunnarsson dómsmálaráðherra segist hafa haft áhyggjur af aukningu skipulagðra glæpastarfsemi síðan hann tók við embætti.
Greiningadeild ríkislögreglustjóra hefur ítrekað bent á að áhætta vegna slíkra starfsemi sé mjög mikil og að henni svipa mörguleiti til þess sem þekkist annars staðar á Norðurlöndunum. Það er algjörlega nauðsynlegt að grípa til róttækra ráðstafana til þess að sporna við þeirri þróun sem er að verða í íslensku samfélagi þegar að kemur að skipulagðri glæpastarfsemi. Til að ná þessu markmiði vill ráðherra auka rannsóknarheimildir lögreglu, breyta innra skipulagi embættanna og búa lögreglumenn rafbyssum. Það er mikið ákall frá lögreglunum það að við tökum það upp hér. Jón segir að þessar tillögur hafi ekki komið fram vegna árásarinnar á bankastræti Klöpp á fimmtudaginn, en stemt hafi í slík átök. Að þessi staða skuli vera kominu er fyrirsjáanlegt. Þetta er það sem að búið er að vara við í nokkuð langan tíma. Ýmislegt hefur verið gert, en við höfum alls ekki stigið nægilega fastir jarðar. Hefðu, svona rannsóknarheimildir eins og þú talar að einhverju leyti geta komið fyrir atburð sem þennan? Það vitum við ekki en þær eru bara nauðsynlegar til þess að lögreglan á Íslandi geti tekið á móti upplýsingum frá lögregluembættum erlendis, unnið með þær og veitt tilbaka sambærilegar upplýsingar. Skipulögð glæpastarfsemi virðir engin landamæri. En nú ítrekað talað að lögreglan sé van fjármögnu, þar vantar fólk. Hvað kallar þetta á? Kallar þetta meira fjármagn? Já, það gerir það augljóslega. Erum við að tala 10 miljóna, 100 miljóna? Við erum að tala jafnvel menn stærri upphæðir en það. Milljarð? Við erum að tala menn stærri upphæðir en þetta. Átaki fer allt eftir því hversu mikið fjármagn við setjum í það. Og þá til útlanda. Erdogan forseti Tyrklands hótar harðari aðgerðum gegn Kúrdum eftir að þrír létust í eldflauga árás sem gerð var á landamærabæinn Karkamis í Tyrklandi í morgun. Árásin grandaði að minnstakosti þremur og fleiri liggja særðir eftir. Erdogan, Tyrklands forseti sem eru heimleið frá Katar, þar sem hann fylgdist með opnunarhátíð heimsmeistaramótsins í knattspyrnu, hótar hefndaraðgerðum, innanríkisráðherra Tyrklands tekur í sama streng. İlk aldığımız bilgiler çerçevesinde 3 vatandaşımız hayatını kaybetti. Bunlardan bir tanesi de çocuk, bir tanesi öğretmen. Milletimize şunu söylemek isteriz. Terör örgütünün büyük kayıplar verdiği bu operasyondan sonra buna yönelik gerçekleştirilen saldırılara da cevabı en güçlü şekilde Tyrkir gerðu í gær harðar loftárásir á norður héruð Sýrlands og Íraks til að hefna fyrir sprengjuárásina í verslunargötu í Istanbul fyrir í þessu mánuði sem varð 6 að bana. Tyrkir beindu spjótu sínu strax að verkamannaflokki í Kúrda sem neitar að hafa komið við sögu. Í árásum Tyrkja í gær féllu rúmlega 30. Tyrkneska varnamálaráðuneyti segir að í þeim hópi hafi verið margir liðsmenn kúrdískra skæruliða og 89 skotmörk hafi verið eyðilögð. Þetta eru mannskæðustu árásir í deilum Tyrkja og Kúrda í 5 ár. Sar qasf tayaran Turki honi taqriban shi 5 darbat. El qasf adda anu damar kamel. Twaqqaft al mahatta kamel w rah fiha shuhada w jarha abriya madaniyin ma lun zamb. Loftslagsráðherra segist ekki eiga von á öðru en að íslensk stjórnvöld taki þátt í loftslagsbótasjóði sem samstaða náðust á loftslagsráðstefnunni í Egyptalandi helgina. Ekki sé þó búið að ákveða hve mikið fé verði lagt til. Það er talið hafa markað tímamót þegar samið var loftslagsbótasjóð á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í Egyptalandi helgina. Sjóðunum er ætlað að bæta fátækari ríkjum skaða af völdum loftslagsbreytinga. Ætlar Ísland að taka þátt í þessum loftslagsbótasjóði? Ég á ekki von á öðru. Við höfum auðvitað alltaf hjálpað þjóðum í heiminu þegar að slæmi hlutir hafa gerst. Sjóðunum á að koma fót innan næsta árs þrátt fyrir að ekki sé enn búið að semja hverjir greiði í hann, hversu mikið og ákvaða grundvelli. Það mun taka tíma og það verður ekki auðvelt að vinna þá útfærslu. Og hvað mun Ísland leggja mikið í sjóðun? Við erum eins og segi, nú eru þetta rétt að byrja, þetta er niðurstaðan. Og þá eftir að vinna þetta mjög mikið áður en að við erum að geta gert einhver áætlanir það. Þú talar að þú er ekki von á öðru en að Ísland taki þátt, þannig að það er ekki alveg búið ákveða. Ég vinur ekki eins og búin að hittast í ríkisstjórninni eftir að þessi niðurstök lá fyrir. Það er krafa hjá fátækarnar þjóðum að við tökum virkari þátt og það stóð ekkit annað til og stendur ekkit annað til af okkar hálfu til að taka þátt í því.
Þannig ég held að sé engin ástæða til að setja neina fyrirvara á það. Evróskir fulltrúar segjast hafa þurft að berjast fyrir því að halda markmiðinu um að halda hlýnun jarðar innan við 1,5 gráðu inn í loka yfirlýsingu ráðstefnunnar og margir lýst yfir óánægju sinni með að ekki hafi náðst samkomulag að draga enn frekar úr losun frá því sem var ákveðið á ráðstefnunni í Glasgow í fyrra. Held ég að ég deili áhyggjum með mörgum að við höfum vilja sjá fleiri svona áþreifanleg skref stigin til þess að ná þessum beinharða árangri í að draga úr losun. Við erum að fara í rétta átt og það að ná samstaða markmiðin áfram. En þetta ber öll einkenni þess að þjóðir heims eru að gera sér grein fyrir vandanum svona þegar kemur að framkvæmdum. Fyrsti sameiginlegi fundur samninganefnda starfsgreina sambandsins VFR, Landssambandis íslenskra verslunarmanna og viðsemjenda þeirra í samtökum atvinnulífsins var hjá ríkissáttasemjara í dag. Þetta fyrsti samningafundurinn hjá ríkissáttasemjara hjá þeim stéttarfélögum sem semja laun á almennum vinnumarkaði. Rúmlega 100 félög hafa verið samningslaus frá 1. nóvember. Í þeim stór hluti allsvinnandi fólks eða rúmlega 100.000 manns. 30 félög hafa vísað kjaradeilum til ríkissáttasemjara. Efling á fund með atvinnurekendum á morgun. Þeim kjaraviðræðum hefur ekki verið vísað til ríkissáttasemjara ennþá. Ríkissáttasemjari segir að á fundunum í dag hafi verið sammælst vinnuáætlun frá morgun til kvölds út vikuna. Þetta á margan hátt mjög erfitt og krefjandi verkefni. En það sem ég upplifið mjög einlægur ásetningur og samskiptin eru mjög góð og það kom allir vel undirbúnir. Og aftur út í heim, að minnstakosti 162 eru látin og nokkur 100 slösuð eftir jarðskjálfta sem varð á Jöfu í Indónesíu snemma í morgun að íslenskum tíma. Óttast að fleiri hafi farist því enn leitað að fólki sem grafið í rústunum. Skjálftin var 5,6 að stærð, upptök hans voru í Xianzhou héraði á 10 km dýpi. Í kjölfarið fylgdu rúmlega 60 eftir skjálftar. Mikil skjálfing greip sig, rafmagn fór á sjúkrahúsum og læknar og heilbrigðisstarfsfólk varð að gera sárum fólks utan dyra. Bærin Xianzhou, sem liggur í fjallendi, var harðast úti. Þar búa 170.000. Þar fóru örskriður yfir vegi og enn hefur ekki tekist að koma fólki til bjargar á mörgum stöðum. Fréttamyndir sína að víða eru húsin rústir einar og í höfuðborgin í Jakarta, sem 100 km fjarlægð, fann skjálftin vel. Sejauh ini sudah ada kurang lebih 100 korban yang datang ke rumah sakit, yang meninggal sudah ada 8 orang. Kalau obat-obatan sudah aman, dinas kesehatan juga sudah mensupport. Mungkin yang ditakutkan hanya jangan sampai ada gempa susulan itu saja. Héraðsstjórinn á Vestur Jöfu, Ritman Kamil, segir í samtali við fjölmiðla á Indlandi að 2200 heimili hafi eyðilast eða orðið fyrir skemmdum og 13.000 mannsi og vergangi. Hann staðfesti á blaðamannafundi undir kvöld að 162 hafi fundist látnir en óttast að þeir séu enn fleiri, enn leitað að fólki í rústunum. Ákveðið hefur verið að stækka átakið römpum upp Ísland úr 1000 römpum í 1500. Haraldur Þorleifsson upphafsmaður verkefnisins segir mikilvægt að byggingarreglugerðum sé fylgt, kaupmaður í miðborginni telur kaupmenn þar almennt jákvæða fyrir römpum við fyrirtæki sín. Verkefni römpum upp Ísland töluvert á undan áætlun og það þakkar Haraldur starfsfólkinu. Blásið var til athafnar í Mjóddinni í Reykjavík í dag í tilefni þess að rampur númer 300 var tekin í notkun að viðstöddum borgarstjóra forsætisráðherra og forseta Íslands sem hafði sér nokkuð í frammi þegar Haraldur var að kynna það en takmarkið var 1000 rampar. Það er 300 rampar komnir af þessum 1000 sem við ætlum að byggja á næstu 4 árum. Er það nóg? Hvað fyrir? 1000? Er það nóg? Getur ekki breypað í þessu? Og þar með var það ákveðið, römpunum verður fjölgað 500. Já, það Guðni náttúrulega forsetinn, þannig að hann ræður og þegar hann segir eitthvað, það bara hlýðir maður. Slæmt aðgengi fyrir fólk með hreyfihömlun ekki nýtt vandamál, en mörgum finnst eflaust ganga hægtara eða bóta á því. Og stundum það þannig að það þarf einstaklingin til að ýta við kerfinu.
Haraldur segir oft þurfi hindrun ekki að vera stór til að vera nóg til að hamla för. Hann segir mikilvægt að passa sig upp á að byggingarreglugerðum sé fylgt. Skiljanlegt geti verið að eldri hús uppfylli ekki öll skilyrði, en því miður sé enn verið að byggja hús þar sem það sama eigi við. Þröskuldur er þröskuldur og hérna, ég held að sé þetta bara jafnaði allt saman út og við verðum öll jafn hérna á endanum. Sólveig Björk Axelsdóttir þekkir hindranirnar af eigin raun og sjálf segist hún oft fari í könnunarleiðangur áður hún ætlar að fara eitthvað til að vita hvort hún kemst. Hvað segir okkur aðgengi hér? Það þarf að laga þetta elmikið, ef ég ætlaði hérna inn. Það, tvær tröppur er svolítið meira en ein, þannig að það þarf eiginlega að jafna þetta út hérna og ég sé fyrir mér þá að þetta vera heljana rampur hérna út. Ég vil helst í þess átt, brattin eru þó mikill komandi niður hallan hérna, upp hallan hérna. Hún segir að enn séu margir svona staðir í miðborginni en með rampa átakinu batni staðan og þá verði gaman. Rétt er að geta þess að engin starf sem þarna núna en eigandinn sem nýr hafði strax sambandi römpunar átakið og sendi myndir og tekningar og nú bara beðið samþykktar borgarinnar. Það verður hafa þetta aðgengi fyrir alla. Það er ekki hægt að hafa bara fyrir okkur sem getur staðið á tveimur fótum. Það verður allir geta komist inn. Og þá austur á land. Egilsstaðaflugvöllur er umflotinn vatni eftir miklar rigningar. Vatn flæðir yfir göngustíga og öryggisvæði en starfsemi flugvallarins raskast ekki. Egilsstaðaflugvöllur stendur við Lagarfljót sem eitt mesta vatnsfall Íslands með gríðarstórt vatnasvið. Vatnshæð í fljótinu hefur stigið jafnt og þétt undanfarna viku og í dag mátti sjá að ekki vantaði mikið upp á að vatnið sleikti burðarbita Lagarfljótsbrúar. Vatnshæðin náði hámarki í gærkvöld og þá vantaði aðeins hálfan metra upp á að hún næði sömu hæð og brautarendarnir á flugvellinum sem standa lægst. Það flæðir inn á öryggisvæði flugvallarins og sum aðflugsljósin standa í vatni. Þau eru hönnuð þannig að talsvert má hækka í fljótinu til viðbótar áður en þau fara á kaf. Mörgum eru minnistað flóðin í Lagarfljóti árið 2002. Þá flæddi inn á akstursleiðina á milli flugbrautarinnar og flugstöðvarinnar. Flugvélar gátu ekki lagt við stöðina, heldur þurftu að flytja farþega yfir vatnselgin í rútum. Þótt mikið sé í fljótinu nú vantaði í gær 60 cm til að jafn háttirði í því og í flóðunum fyrir 20 árum. Lítilli rigningu spáð næstu 2 daga, svo viðbúið að það sjatni enn frekar í fljótinu. Svo virðist sem gervi jólatré verði sífellt algengari hjá íslenskum fjölskyldum. Annað hvert jólatré í stofum landsmanna gervitré. Jólatré úr íslenskum skógi eru sívinsæl en dregið hefur úr innflutningi á lifandi trjám. Og hér búin að vera jól síðan í október alveg og bara á fullu. Já, skógræktarfólk allt land byrjar að undirbúa jólin talsvert fyrr en við flest. Við slófumst í för með skógræktarmönnum í Kjarnaskógi sem eru þessar mundir að velja og fella jólatré. En í dag eru þeir ekki að sækja tré sem enda inn í stofu, heldur út á lóð, út á palli eða utan við verslanir og fyrirtæki. Nei, þetta eru sko aðventutrén okkar hérna. Þetta er eiginlega svona bara meira jólaljós eða bara ljós. Fólk er að nýta þetta mikið bara til að lýsa upp skammdegið. En íslensk jólatré hafa smám saman verið að vinna á í samkeppni við innflutt lifandi tré. Þannig voru 37.000 tré flutt til landsins árið 2019 en þau voru aðeins 15.000 í fyrra. Undanfarið 2 ár hafa 8.000 íslensk jólatré verið seld. Minni sala í COVID 2020 talin geta verið skýringin á minni innflutningi í fyrra, en líklegasta skýringin þó fleiri gervi jólatré. Kannanir hafa sýnt að helmingur jólatrjáa í stofum landsmanna eru gervi tré. Af íslensku jólatrjánum stafafuran eiginlega fyrir löngu búin að hirða markaðinn. 70% af íslenskum jólatrjám í fyrra voru stafafura. Hún svona. Ég raunir kannski markasett pínu sem íslenska jólatréð. Hvað þetta búin að skreita mörg tré núna? Það góð spurning. Ætli þetta sé ekki að verða 20. 30. tréð eitthvað svoleiðis. Og við höldum okkur á þessum nótum því jólin eru komin í Tívolíinu í Kaupmannahöfn.
Þar sem kveikt var á jólatrénu á laugardaginn að viðstöddu margmenni. Skemmtigarðurinn verður ljósum prýttur að venju þó að verð á raforku hafi rokið upp í Danmörku að undanförnu. Rétt eins og víða annars staðar í Evrópu. Í ár verður hins vegar slökkt á öllum jólaljósum þegar garðinum lokað á kvöldin. Jamen, Tivoli har selvfølgelig gjort sig nogle overvejelser omkring det. Rigtig meget lys herinde i Tivoli, det er LED-baseret, så det er en meget lille del faktisk af Tivolis energiforbrug, som går til vores lys og vores juletræer. Når det er sagt, så er Tivoli jo udenfor, det er ikke opvarmet, så vi er faktisk ikke et sted, der forbruger så meget energi til sammenligning med så meget andet. Þá ætlum við að forrænast það, hvað þið verðið með í Kastljósi kvöldsins, Bergsteinn. Já, Svandís Svavarsdóttir matvælaráðherra kemur og gerir upp nýafstaðna loftslagsráðstefnu í Egyptalandi og segir okkur líka frá nýrri matvælastefnu sem verður kynnt á morgun. Margeir Sveinsson aðstoðar yfir lögregluþjónn fer yfir hnífaárásina í Bankastræti og eftirmál hennar og svo kynnist við Árna Helgasyni, flugvirkja sem ferðast mögulega lengst allra Íslendinga í vinnuna frá Örlygshöfn til Nígeríu og annarra Afríku og Asíulanda. Já, fylgjumst með því og eftir. En nú ætlum við að líta til veðurs. Austan 5 til 13 metra á sekundu á morgun en 13 til 18 við suðurströndina. Dálitlar skúrir suðaustan og austanlands en þurrt og bjart á vestur og norðurlandi. Það kólnar í veðri, hiti frostmark síðdegis, Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur. Hún fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttafréttunum sem að Óðinn Svan Óðinsson sér í kvöld. HM í fótbolta hélt áfram í Katar í dag þegar leikið var í A og B-riðli. Mörkum hreinlega ringdi þegar englendingar mættu írunum. Hollendingar tók á móti Afrikumeisturum Senegal í leik sem fór hægt af stað. Vanda Sigurgeirsdóttir formaður KSÍ segir gagnrýnina á knattspyrnusambandið að undanförnu hafa tekið á. Hún segir fulltrúa KSÍ nýta tíman í Katar vel. Það ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. 27 hafa verið handtekin í tengslu við hnífaárás á skemmtistaðnum Bankastræti klaupa á fimmtudaginn og fjögurra er enn leitað. Fimm gáfi sig fram í lögreglu í dag. Dómsmálaráðherra segir að hnífaárásin sé í takt við þróun sem orðið hafi í glæpum hér á landi og boðar stríð gegn skipulagðri glæpastarfsemi. Að minnstakosti 162 eru sögð látin eftir jarðskjálfta á einni jöfu í Indónesíu, rúmlega 2000 heimili eyðilögðust og nokkur þúsund manns eru á vergangi. Í gærkvöld vantaði aðeins hálfan metra upp á að Lagarfljót flæddi yfir brautarenda á Egilsstaðaflugvelli. Vatnsborðið er nú tekið að lækka á ný. Átakið römpum upp Ísland stækkaði helming í dag og byggðir verða 1500 rampar. Kona sem notar hjólastól fagnar því, hún þarf enn að kanna aðgengismál áður en hún sinnir erindum í miðborginni. Þessum fréttatíma að ljúka. Það komið að íþróttum, veðri og Kastljósi. Næstu fréttir verða í útvarpi og sjóvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn og svo má minna á samfélagsmiðlana. Segjum þetta gott að sinni. Verið þið sæl.